tyfu er cof am yn wncwl I, Aled Ap Gwynedd, a enillodd goron yr Eisteddfod Genedlaethol nôl yn 2009 yn y Bala, cerddi'n ymwneud â ffydd a diffyg ffydd. Ond ar ôl y seremoni o'r diwrnod hwnnw, yr argraff ges I oedd taw'r unig beth oedd yn bwysig am y cerddi yma, oedd y ffaith I bod nhw wedi cael eu ysgrifennu yn y mesurau caeth. Cerddi mewn cynghanedd gyflawn oedden nhw yn hytrach na cherddi rhydd, fel sydd dwi'n gwybod yn draddodiadol yng nghystadleuaeth y goron. Ac o'r herwydd, wel, doedd y llawenydd ddim yn unfryd. Pan fydd y fflac yn hedfan, a'r llwy bren fel pastwn, a grenades yn dod o'r meic, mae'n dda o beth cael coron am eich pen, a honno'n dyn fel helmed moto beic. A phan fydd beirdd a gafodd eto gam yn grac, a'r gwybodusion mwyaf man yn honni gwybod yn ei calon pam y gwnesu'r hyn a wnesu gyda'n nghân. A phan fydd boes y bar, y clos, a'r lôn yn dweud I bod nhw'n clywed bod y gwaith yn gontrofersiol wir, heb unwaith sôn am grefft y gerdd, nag am ei thestyn chwaith. Stimots. Troi'r gân yn glecs yw yn traddodiad ni, a diolch byth am hynny, ddweda I.